King of fodder iyyaan. Alfalfa iyyaana maa iyyaana. Cayso ku nugus. Isbo proteinik le cayso. Akkim are mari. Cana haytam fadde, gablusan fadde ka automatic. Gaddan dari man cayso teetik xalas. Tuwacdi uddin teetik ma uddimitte, uddaanit kadda cagi teetik ma hina. Cayso kak iyyaanam indih yaanam ka moyta nugus kak iyyaanan teetik xalas. Maca iyyaanam automatically sac gablusan fadde, cana fadda sac haa kamal teetik. Toy sabbata way mango mari caalam ala, inkit mango doolatitta way gonanah teetit. Way kulli cayna sinam barise. Sinam inkin taha. Sarto masaya buluya tawacdi. Kulli nolzariya kakay haysit. Kulli nolzariya kakay haysit. Yeeko kar. Ugugus iyyaanam. Ugugus. Tanna tani mili kaddam waata, taama waan. Geysis taama tawa sinam fana. Akkilam taana minna kulli muk buda kaxxul tanna. Taama diyaanan tohti. Kulli ma cayso haysto maxaaba. Saga anna laaka buda lama kala. Buda lama kaliki canka koso away. Ila way malxim baxar ba amat manto. Cafar lays malxim baxar ba away. Maket wakila taban ke kono ya way ni gari la way taban ke baxar ba hala ba hina way 20 way. Gara way malxim baxar ba hina. Maca yesmici kodi. Adanna tani mina kay taama takkin fadde. Ugugus taama xalas.